ama sa penin impact indizin channel laung ki thla Kuki channel hin rezosi na bonun salam kahin bole asom ni leko channa Chipinthei Talkshow nei thedinga yum ki ta zeun pathin thangwa inum hen tunin ki paum ta in inam sungole society sungwa dinga nunga kinepi ta le gunchuta architecture lama thimzil na nei industrial design a master hinchai chule gold medal hinmo nunga lun kim tingnei lam khongsai to ki holim nan nei hote ama sa penin na phat man tam ta na hinda la hilai mo na studio a ke hoto ki holim khom thedinga na hong kalson zalin ke man impact staff for theleng let me pi ho thelengin ki pathu kain sein kahin le mo ve ki holim na ini nei ding hintin nu mai ni ki holim di hintin do num le het num nanga ku nain tam ta ka neuvin hiti ki holim na ipat masanga hin nangma mi pi ho het thedingin nangma hin hu tho sim ti cho self introduction chomcha nei sei pi thediwa ama sa pena kakipain stabang phat pha APZ event kamin jo hi le tingnei lam khongsai hi in ke hi tula tua mantrapukria ka hi in masanga chon KCC deulat le na kana omin sopi ulena mi li ka hi win pasal khat le numai thum ka hi win kanu min jo hi le ningtin khongsai hi in kapa jo hi le hen hulun khongsai hi ki pau me a hile ki holim na chu banzo me nei paging hitin ama sa penin nangman na newa ki patna lekha na hin simna school hin college hin ji master na hin chaina chan ge hi mi pi ho he thedingin chomcha na hin sei pikit bo ke hi class nursery apatna hin class 1 chan hi Narmada English High School kiti zomi vela khun kana kain chizovin class 2 apat class 10 chan ge hi Tiny Tots English Unique School khun kana kain diula lena na chizo achun 11 12 hi RK sana tombi pangaya kana semin chu science kana sema hi in chizo achun ke hi AIEEE kana thanomin na architecture lang hi chu direct a bolding la ding kana tile exam kana pass wanga chun insung ha sat na je in kana zom thei tapon chi achun 2007 achun ka ute in Pune hin BA simding in ena puyuven chu kana simwanga chun kana lunglut thei hi na ji chu ke chu ka lunglut na chu za chombe an hi je achun BA ka simwanga chun exam chu iti sai dam semester khat bo kana pi in chu ka pass wanga chun ka lunglut thei lo phat na hin ke hi AIEEE a ki gong kit dingin 2008 an chun kana tha pi kit le bathei lungset na chala chun BTech le BArch hani in kana pass in na chu counseling a kana chile counseling along chon bathenin elungset dan cho central counseling no ya hin north east ading a hin third in ka hungin chule state counseling a chon first in kana hungin a hin ken central counseling no ya ka college dei pen ho ana pha na chon state la la lovin na central counseling no ya cho kana la le to ka hin chaina School of Planning and Architecture Vijayawada khun ka hin chain chakun 2013 a chon pass out kana hi in B art too aban in 2015 hin master ka sim kit nin master chu industrial design kana bolen chipet ta chon bolding in kana gel pon ahin ken kana thanop cha architecture ahin a course to sustainable architecture kiti hi chipet na chon India anom pon na 2015 na chu chi chon ka ke gela cho architecture to ki thopi thei pen ipi course de ham ta ka vet na chon industrial design hi ka hin mo do in aji cho industrial design ai material so ipi ham a ki sim ja chon building construction lang dinga na chi ja chon chi course to kana zoma hi in 2017 na chon master chu ka hin chai thein to hi ina ka umpe na hi freelance ka bola batch 2016 17 batch na 15 17 oh 15 17 amai 2015 and 17 batch hin a hin chaina hi nai chai na line gold medals all mo the bang hi gela le agun chu in ki pawmen na hin simgun chu le zingen nang na hin simgun chu na zalen tu ni hin ikam sungo in ho inam sungo wadinga example kha jong na hi ta na aje chu mi tam ta hi architecture sim gold medal mo zo lo jong mi tam ta mai the hin hi chawa nang in na hin mo the hi kapa chao vin nang jong nagun chu na zal jong a hi in mi pi ho theleng ke man congratulations ka hin bolen kholim na banzomin na hin dong pe ke jingleng hi chi architect hin architect khat na hi tan na
ale architect khat hi te na ding ti hi na ne wa ki pat na tup ham a hi lo le na lu le na pa de sa khat hi ja chuna na sim ham chi question hi eti se da ha ke dinga hin very important question tabang a hi na je chu hin khuwa mi him chu ki wa na dinga hin khuwa ki wa na di pa iti pha le decision a hin mi zo sen a face okay hin na chu ke ong ka hung khan to hin 11 12 ka sim sunga hin kana ki gel ji in kana wa pat drawing to math se kana thano ma hi in kana wa chu so ti kana jong le drawing hoi lai mana am jong le drawing kana ball ji ala la math sung he calculate kana ball ji nga hin an chu ka ki gel lai le gam sunga jong hi in sa dan ipiti ball hoya pha am ti ho thanop la kana nei jing ji achan na 12 ka hin che hin ka sei banga chun aman zowa kana job no banga chan kana continue thailo hi in a hin 2008 na chan kana pan thei kin in chu adanga hi pon ka thanop na ji drawing to it sem ka skills ho ka vet na chu to chan ip pen hi feel hi phade ham ta chu ja chu kana pat hi in na chi architecture to ka sai to banga chan very important question hi in ke chu dinga chan mi hem hin e confuse na ip umjong le ke gel dana wang hi inewa pat skills elole ithanop na pa hi ip ham tia vet to a narrow down bola na ip to hen ki to pen de ham ti hi chudung zo ya je ke ka hin ki gela kum khat kum ni cho boina an ki nei dong le pathenin phai sa pi hin te tia kana zop me hen chu na man decision na kila an ko ten jong na support na hin bol na support in ko te wang chun ki pat na hin support in ha bol the chu chun ke yong ithasit na koma na ta jong le ka sim sunga chu a hin in ku ten chupanga support na ha le eng le somle pai ha sa hen lang society a kon challenges ep jong le aina support na chu ka vet le ke jong ki ngol sa thei elo le thasit na ka nei thei poi ti hu ka ki gel jing in na chi a chun tom ngai ta in kana pang jing in pathen lungset na zalen ta sa dam mon na i za ka na nei jong leng dam selen kana chai thei te chu ka phone do no mazigin tua nga tingni la min a hin saina ko na mi pi hodinga ki tiu khawna thei ta kha chu hi le mi zo si hin thipna skill khat a ki nei te mi chu koi chom chi chu achang zo pon hi jong le a thanup na kha apan ha na hi le gen thei le jong le ni khun khat le amol so te ding ti hi ama akunin imudo ovin ama chunga jong agun chu na le atom ngai na zin avel velin ki pa thui sei uvin inam sungo wadinga hi tu hin kine piom mama jingin maba na jong hi ama akuna thil tam ta injil do bedio omin hi chi chunga hin ki pa thu ka sein a hi le architect ki ti hi piti ki simam mi tam ta lungdong mei theu chule nangman itina sima hi chan lol thina na chan them ti mi pi ti hon jong a het nom te dio ka ta sanin na a hi le nangman na le kha sim dan hi chom chan en sei pi thei dio ham le kha sim dan hi newa pat nin ke sei te di le na ke gel dan in le kha isim teng la hin ken kana chi pin jing chu ka newa pat nai pham de le routine kana nei jing in daily routine ti dam na jingka thowa pat na imut ge khu ipiti phat ka ke sim to cha ji in ke che phat le kha sim phat an ne phat eloi la pai to ke che phom phap ti ho bon chicken phat kan ke koi ji in kanu la ka pa dong chun le kha sim an gel kho ma ma in chi a chun ke yong am ho sei ngai lovin na ki eng bol ta in chapang an ki hi wang chun pathin ai guide dan jong hi in ten chi a chun a phat nei cha kan ke bol je a chun exam lai le jong ha sa lo helin revision ho avel velin kan chi thain tiny tot sa chu competition ha na hi in ai ho thing hlang mi te ho chu ti ham isopi ho me hlei te ho chu ke phazo lo ta pang khat an hi ji in chu chu igel za cha pang ki wana an ke pun na ji in chu a chun ne a tholiu to banga khon ki sim ji wanga chu first ki san ki la zo ji lo hi na chu a phat an ke sim to dung zu chun kanu la ka pa in jong ka u te ho to ke ho hi kum hlun se le exam ka pass chan le hin beng sunga mi nu mi pa yan na elo le pastor khat heong le hin an ko khom jiwin taw na in man pi jiwin na chu je a jong hi tu ni chan ge a he ke ho jong hi ka bon che ke wa ka le kha sim naw hen lang ka to naw yong le bang khai lawa ka chi thei pe o he ti hi ka phon to no me ki paw me in sunga aneu pen in the introduction say na in sunga aneu pen na aneu pen jong hin heta banga atom nga ya lekha sim na sunga chu mi competitive to lai asang ta in
isopil may thei te ho hi competition langa hin agun chu thewin amo hi ki phalal di zewin hi chota bang po na aman jong ahin neya ale khasim na gun chu ta ahin pan pi a ita bang lol hinna hung chu hin gen theina tam ta jong ahin tu ding ka ta sanin na ai jong le tua ahin sei bangin anu apati hon jong ta hiti hin alol hin ting jong le mai cham hen lang thil jong an boi pi jing cho hi ga ge la hi le leisit chungin izat in mi thep na nei jong le pathin apana hi le mazo si alol hin thei su eti heutin simlai te hodinga ka sei nom tu hi le na sim na thil sim na chung gun chu ta in pangjing in lang na pathin wang sumil lovin hitin in sung mi te deisa hen lang deisa lo hi jong le nang ma na gun chu na ding khat chu na pana na sim pon thoding in ka hin ti mo ve ai le ka idon thu ka hin do na te ho chu na in don bu na chu abonin abonin kitil khona ding in phas pha ka sama ma jing in ke ding in jong phachum ka sa na ji chu ke jong sim lai ka hi in na hi le mabani na hin dong pe jing kit leng ipizia industrial design le architecture hi na sim ham anzuwa kahin sei banga chun na masapi na chu kathanop na to ki to skill sets to ki to ai kana simai hin to architecture chu hile ka sei ma banga chun drawing skills yan lang creativity lang ho kanya pa hin ka imagination ana sang khle in cartoon ho ana ki vet se ho aphat chu ma hin chapang ji a hin cartoon minumi pan avet pha de le khon gu set in ana ha pho hi win lang cho jong ho e creativity level asan sa a khan to sa hin so aphat chum ne dim set to hin ki ven lang le khan to dan hi e ho ga ma hin ahung nai pon na e hin gam dang a khon game design ti dam elo le animation lang a khanga khang to he tan se se ang ho le se chunga he mi khan to na hi ki phalal tabong a hi ta iti se dam cho ta mong skills hodinga cho inewa pa cho hin boost a he ti hi ka phun do no min na chule cho ja jo architecture kan na sim kha hi in chi architecture ka chai zo chon industrial design ki ti ka sai banga chon industrial design hi course dim set o mai in chno ya hi na design course a hi le architecture to chon ke dinga jo ka passion cho architecture hi jingin jo architecture to so iti relate thei di ham ti kan vet na chon material lang hi ka tha no min in sa phat le epitabang material khu ki mangle in sa na cho phading ham aman lom de ham efficient de ham tinong khu ka ha vet je chun industrial design hi kana sim kha hin industrial design ka sim di ko na yong chun kana hol dan cho ka senior ho to ang kana ki hauji in na ade cho amon asai dan cho nang na thanop na hi di he ti in ke cho thanop na mo chi the hi pon course kha chu sim de ta le chun ken kana hol dan cho ipti umam te ka vet na hele amo he physical ta practical ta na to jing angayen physical model hot bang ki sema survey ading ayong ki khai le a hoi lai mun he on le na survey ki bola case study ho za cha an ki sim cho ka thanok za cho office na to sanga cho kan na thanok za cho ani nya hi a feel hi design feel ma hi a chule ato zidan a design methodology ho cho ki ba za kan sim khai ki pau me na sim khale jingen to na lungut na zanga hi nang na khul gil dan ho bang chu gel le mi kai ta pawena mo zo lo me thein ki pawin a hi le mabalin question hin dong pe kit leng industrial design the architecture tenia course tenia hi pitina na ki ku na ama sapina architecture thu pan leng na architecture ke ho khang lai ki tile 2008 la chan kan bol hin slide chun lampi achom che anome AIEEE kiti All India Engineering Entrance Examination kiti khan ana umin chu ideya hele chlai chu ibola hele All India rank ai pivin chu dungzu ya chu counseling kichia counseling no ya chu iti se da college dei chu aban nei chana ki pi na chu AIEEE to hin a tapon chi khela chun government in JEE kiti Joint Entrance Examination means chu ho a hin same do ta win na to hi e boldinga hela chun masanga chun commerce stream hian lang art stream hian lang science stream hi long le maths compulsory analo ho chun ana pi the hin tu awang he rule ong ki khel to dungzu ye hin specialize hi nga hi ta na je chu competition no ki khel tan asang tan chu ji achun government in 2018 ham 17 ham khana chun a hin khel to apat na hi science stream bo hi thading 11 12 is in phat le chuting la chun maths jong to compulsory hi te ding ti kha chang hin gong tawin
จะจนตัวจะปังซิมไลโฮarchitecture ดุงะทันนมหัวขาหิเลลุงเสตin class 10น่าจะโจติงเลยคน11 12คือ science in baseball เตวินนั่ง maths จุอหิเทเลcompulsory in กิบบอลเลยจนจะติงเลยจน JEE หัวลงจุพัทยานับปีเทดีเวทีกับคนตัวน้มินจะติงเลย industrial design หิเลก็เห็น architecture กันนับบอลเลยเห็นนะ technology line หอนจังอบอลเทเห็น bachelors in technology ที่เดียนะ architecture ตัวอามานีเห็นให้จะเป็นเหี่ยวเลย apply อบอลเทเห็น industrial design นะจ๊ะเห็น industrial design นะจ๊ะอากิโมเสมาลงอากิมูจงฮิดีกิจปนอามอน skill set โซอาจจะเห็นเวทกิจเห็น most important เป็นจ้ะนี่เนี่ย design นะดิ่งเห็น communication skills เห็น very important เห็นจุดเกี่ยกับสิ่งที่เราปน struggle กันเห็นสิ่งเห็นมีเป่าโลกันเห็นกันกำต้มปนนะกำต้มกิจละไงปนทุเสกไงด้านอีที่นี่มาสัง presentation ball ที่ทำเดียวก็ very important เห็นจะเกี่ยวที่เราเป็น design ฟิลาคิลุดดิลเห็นcreativity อันจากใส่บางจันนะง่ายมองเห็น critical thinking กิติขัดสองอันนั้นจะอีพีที่เล design นั่งจะมี design ขัดอันบอลตัวเลยโมใส่ผ่านจะกิจใจเหตุผลอีพีที่เลจะ design คู่ function อีพีทำ efficient น้ำกิมังเทดิ่งน้ำที่หัวเกี่ยวกับบ้านจะเกี่ยวกับจิลสัตว์ง่ายเห็นจะ design จะอีตาบางอย่างเอาหัวกิจยังเลยอมังดิปะอมังดินูจนนว่าท่านะ comfortable ตาอามันไทยแล้วว่าจน design จู a feel เหตุนี้เห็นนะจะจะจนช่วยลงเหตุอากิเวซีที่กับคนโดนน้อง industrial design โอ้ไอ้เล่เหตุ architecture ในหินซิมมาสังอาเหตัว entrance hall นั่นตัวจิวว่า entrance hall นั่น true ที่มันเลยจนนั่นซิมเทแบบมันดันทำผมตั้งใจอาคนที่เลยเหตุ class เหตุ11 11 12กิจใจติ้งเลยจิจู entrance กิตัวจิอาบันติ้งเด็กกิโลจีนะเหตุ entrance ตัวนั่นดิ่งจูเลขาซิมดันหัวฮิปตี้นั่นนี่กิโกนั่นมีอาซิมโนมาทันงไม่เทียนนะอาเกลว่าจูลุงต้องไม่เทียพิธีอาซิมาดูแต่เดียวที่ลุงต้องส่งไม่เทียนที่สำคัญในต้องทำในสายปิวว่าปุณณะ arts กันซิม stage จะเนี่ยค่ะก็โตค่ะโนมินนะอาจจะจูกับ preparation จะจุลายังจะในกิปันในเหตุการณ์2007สุงจนกันนับปีเลยกันนับมูวางจนกระจมเทตะปนกระเสบางอย่างอินสุนหาสุดนั่นเองนะไอเห็น architecture กระสิมน้องวาลจะจนปุณณะก็อุเทกมาเลยกระสิมดิ่งกันนับจีวางจน arts กระสิมจีนไอเห็นก็อุโตเรียนเป็นนุโตกันนับมาเห็นปุณณะมาเห็นนัตงาจีดอกกันเลย college ก็คงขันพัดเลยเห็นอีพีก็บอลจีมติเลยกูที่มาเห็น science บอกให้กิลาดอจีน maths calculation กันนับบอลจีเห็นจีนกันนี่ละจะมาห้องกิเลพัดเลยเห็นก็เสียลิจีนเห็นก็อุ้ยคนงาก็ท่านอบนะจนเห็นดอกพันนั้นก็เอ็นก็เดียต่อห้องเกี่ยวตัวกิดวินนะจะดึงจุยจนอมวันจังจะอาจจะก็เสียเห็นก็เอ็นก็เต็นไอ้ support ด้านนะจ๊ะอีตาบองอินสงาคนน้อยของเป็นเราเกี่ยวกับกี่ปะมองเห็นประเทศสงากี่ปะทุกการผลลงกินนะที่ preparation ก็เห็นบอลจะ coaching ลงกันนั่นละจะปนเห็นเกณฑ์ก็กี่ตาสันจุยพิมพ์แต่ละกันเนี่ยว่าปะนะมีเห็นตัวง่ายตาปนทอตานายตัวไอเลยประเทศนี้อากาศพิเตให้กับที่กระตาสันนินจะดึงจุยอาจจะเกี่ยวกสิมจะโจมันให้ตรงเลยท่านอ้อมตากสิมจะจนประเทศลุงเสร็จในจานใน2008จนกันนับบอลกิดเลยมาสัง2007นักบอลสังจนกระเร่งตรงองสังเสร็จเป็นนะจะดึงจุยอาจจะเกณฑ์กันนักยินจัดระวังST SC กตานุยเหตุระเวน general กตาจะเอ็นกันนัลุดขายจะอาจจะตัว college กสิมนะเขาa main branch a main center hi kisai le School of Planning and Architecture New Delhi khwa na hi in ke ho college sim na to SPA Bhopal ki ti khujte ni hi branch ni ya hong ki khana hi in na chnoi a kana sim hi in first batch a kana sim hi in eti ha to ka preparation ni ti chu hi de dan ki pau be chlai ni khawlim na ko na mi pi hodinga atuda architecture sim jong umei the naมีตัวเฮียตัวดินมันน่าซิมหัวไอเราเละห้องกิบเปรไอเราเละถนน class 12ในหินใจติงเราเละอาซิมนมบางอมขาหิเละตัวนุงะติงในลามินหินใส่บางจอมินหิเละบานจอมินในหินดองเกลัยอี industrial design ฮีอี architecture ตัวหินอากิขิดในอีพิฮัมอากิขิดในอุมัม
agi khit no ome ani nia ahi kisele design field je ahi in na ahi in architecture agi ti phat lehin build form ti da mu theya thil agi sathei agi sado pa spaces space apa in kisele spaces agi ti in so tabang spaces agi same elole open space yung thei garden ho tabang park so tabang ho azawin architecture ahin industrial design agi ti phat lehin zoom in ki bola detail ta ki same pa ho hi in ani hin ki vekit han lang hele agi khit na just khan hi scale hi in ka sei bangin architecture hi a proportion jong a lenin industrial design hi ong ki sei phala len jong chu nan a hin mostly aneu lang detail ta ki same ho industrial design no ya ho min industrial design ki tile factory a mass produce ho yong hi thei na ta daily use e hon anisima iman ho zo so yong industrial design no ya o mai hin for example say ding a camera iman ho tabang lights or tone no ho ge ya hina chuno ya chu architecture he hi kit ala chun they say that building ho commercial complex hen lang in residential hen lang stadium hen lang ep yong le cho he architecture no ya o ma hi in chule ani na ki hit na khat che piam tele a user group hi ke say to dile architecture he project khat nei phat le khun suppose mi khat ding in ka same tai design ka bol tai chi in nei te dinga cha a requirements dung zu ya cha ka sa ding hi in na ke hin design ka bol ding hin industrial design ong ki ti phat le group khat category khat hi generalize ki bola example a sai dinga cha a khot it is da a khot chat thailo elu le a khot bong ham khat a umai le amho tabang dinga cha generalize ki bola ept gadget khat ham khat same pi de ham tizuna user group hi ki specify ya chudungzu ya ki same hin che achun industrial design hi detail ta a scale hi a new za me ti sten hi ka phon do no me aki hit na dang dang cho omin na a hin a main important ka gyal ta na sten hi ki pao min ale of course tung chang industrial design na of course tung chang hi them khat ne hin hil che pi thei de ham industrial design hi kasai bangan chun architecture hello le technology line up na ki lut the hi in industrial design isim patting la khun it is them architecture ang so subject tam ta in industrial design ang hi per semester da hin aki hit na subject achom chom umjin ahin ani ni course a hi event na le design ki ti subject khani a umin design hi semester wise a so ke hin design no anoya hi EPP ki simam tile project khat hi ki simana project khat hi ideya le eman a topic zu ki khan the a hi wanga design brief ki ti khat a pzivin exam danga for example subject danga kho event na le field danga kho event na le exam lai le kon question khat ipi le anoya je and idei de ki sim the hin answer jo stabanga jo industrial design ayong jo it is them also hon a question kha ap zong lew and anoya jo ept ki free ma ithanop na to ki to a chu bol the ham kha hi in industrial design hin course kitile design field ya chom che o umin say dinga interaction design or web design or furniture product design kiti ho hi also again industrial design hi it is say them alubu ta bonga hi in chino ya jo cho design feel hoy o hi in a course sim sung la chon aphat chum na cho line khat specific ta ki chi sang a chon thildang dang no ki he in a chona dan ta chon product design ki thanom jong le eloi khat chon furniture lang abola hele ama a ko na ki hilbe na dim set thein important pain chon design feel a cho discussion group hina discussion phan he very important na hin as it cho discussion om lo la chon na design to ita bangin hoyin ki gel jong la chon alha sam na cho dim set te te ji hin ji hin ozo ho hi han lang loi le pai yong le na design khat chu na share iti tin ka gelin ji phanam ti ho na ki discuss wala chadung zu ya cho na design cho alha sam na anum jong na fill up the na gap a kha jong le tha na bol the hin final year le khun thesis kiti kharom ki ji in ji thesis paper ang hun ka sai bangin na dei na line ta jo interaction na nga project na la no mam chadung zu ya cho nang data na bol ding a hi in jo ya ki bozo phat len design dan hi methodology hi architecture to aki bangin masapina ko a topic kikila pa ko
research ki bol masa field nga dong umin na research bol phatle primary research secondary research ki ti ho umin primary research a chu case study ho mi khat se lowen mi thum izan hi la tam jana cha pha hin case study bol phatle chu primary stage jo ake chai phatle secondary research a hin ep ki bol ke tam tele internet hi han lang library case study ho ke simji in hoi lai mana min ep change apha ta am aje chu industrial design ki ti innovative hi ngai hi in khang to dung zu ya chu technology san to dung zu ya chu update hi zingai hin che benchmarking ki ti chu ki bol zo phatle concept dim set ki sema sketching a chon ki bol so ke ya ji phadam phalo dem ki hello lai hi in just stage ha ko discussion ki nei ki na discussion in nei zo phatle chun final design ki ti khat hong so do in chu 3D software ho ki mangji in computer na there's a ake man lo ale iti de ham iti vet hoi dem tio ake het na dinga ki bol hi in so ong ki chai phat le prototyping ki ti model la ong ki cmg in physical model la so material azat man the hi in day a suitable khat dungzu ya ki mangji hi in so ong ki chai phat le presentation ti da final jury hongomen jury ting la khon designer chom hunga a design cha vet na confidence nei ngai hin jury lighting na khon confidence in a to na confidence in nei lo la chan ita bagin same horizon la chan negel banga chan ki sei do thei lo ding a hin so chan confidence level long he asan ngai en ki them chu je ngai na bol ma sanga so he hi jing industrial designer isim di ting le ki pau me abana kan do nom ki khat chu hi le architecture sunga hi designs hi industrial design te lo atang hi sim thading umam architecture design fila ka sei banghen achom che umin na je chu architecture kitile specific ta in sa lang built forms lang a hita in to design khat a hi kinin industrial design yong chu ka sei bangin alubu ta bang hi inchno ya cha chom che anom kinin design hi achom sim no ma hele ta suppose web design ho ta bang tu lai khang he internet khang he tan na mobile hen lang phone laptop ipi yong le web design ki ti ho tu ai achi lai ta hin interface design ki ti ho in facebook ta bang ko suppose ahong so te lai to lai he hoi selling ki ve hen lang la ki khit he ta page tan ho epd ki mangam ti ho ko min asem ho kon user study ki ti in na among chun epd ki mangle no ma sa de ham ti ko study phatte cha bolwa chuno ya web design he chuno ya ki sim he na so he feel atha be hong very it is them booming profession kha jong he in so athanom jong le choa chu lu the interface design adang jong he ui ux ki ti user experience lang ho jong he hong khang tawin tu lai he mazo se user zo se hin ama comfort de zo ha gel ja profession yong he atha hongum tan ke gel danin it is design lang ithan ma hele interface lang web design lang hina athano ma le chi booming a hi lai ta is chan a bolding ho jong khat a het benom wale internet na jong so ke tan na te en veo heten chule adang hi fashion designing lang ho jong so ke in ke het da nai cha ta bong chi hin te dang chom ni pau men ating sa jing khawlim non jong ano men aban nei chan khawlim na nei jing heten tu hin khawlim na ban chomai nei ba sagovin mi pi te hon jong ni vet pi jing na lai obilan khawlim na hi aban ka hin nei hon na lai ding hin tu hin break cham cha na hongoi hite
break inay now jan tu ni ki chai tan tu hin ik khawlim na ban zom en nei ke taw ite maba na hin khawlim na ban zom jing hiten na ka hin do nom so hi le Manipur context a hi in sa le design chung chang an long gel nei sei pi thei deu ham Manipur hi het ma wang ba chun tu hin akhan to lai ta hi in construction industry azong hin tu pet ta dinga hi nang jong ne het dinga hi in chi le le chun phat dang sang hi tu lai ta hi in ke sa lang hen nang ipi yong la khan to lai ta hi na chu Manipur hi akhan to phat hi to dungzuin event na he de aboi na khat hi planning phate na no om lo je in lampi sem dan hian lang le drainage lang hi han lang sewage municipality na vet di dan hian lang hi zong le cho he phate na om nai pon chu je hin in sa lang in design lang ho he a ha se je men en itabangin bylaws municipality noya bylaws ki zui han lang bylaws ka ti phat le hin a term hi kon ka manu hi hoi lai mana in ki sem jong le bylaws ki ti phat le hin a rule tabang ki sei na hin na in design di phat le setback ki ti le boundary apa na in ta be jo hoi lai gap izat koi ngayam ti ho tabang ho bylaws ki sim he in hui ji dan ni sa so dan ti ho ki ve hi in ji bylaws ho paten apply ki bol thei ji pon in sem ji phat le ji challenge lin ta khat hi in phai sunga bol dinga hina hin Manipura hi aboina khat hi ke ta in kana face hin architect aki hi wanga chon koin I profession to head them ji pon na tu ni khwa ken no mi pi dinga head thei dinga kan sei do nom je hi le architect se hi in isa di phat le project khana hi angai cha a hi pon project khat in residential hi han lang commercial EP project ki nei rong le I bol di phat le hin profession achum chum ki mang cha hi in seidinga architect hi in structural engineer hi in amo hin in structure dan chu thlodin nam thi izat ki mang de ham ti ho tabang kho ki tho kho ma ki sema hi in chu amo ki hi pon adang ho engineer seidinga chu geotechnical engineer ki ti ho lei umdan ipiti umam agam sunga chu foundation ipita pang ngayam ti ho amon jong amo feedback dung ja ki sema hi in chikiu chu he pon in hi in sem chai lang teng jong le plumber so le electrical engineer ho jong hi angai chu ji in amo hi responsibility bonds ke wa ki nei so ke hi in chidung zu ya chi project ha ki cha le hi in chi achun a process is out ta hi in aji chu khat se design ki bola ki chai jeng hi pon khat we le ka client ho kon ma ka za che le ni khat ni changa na chai thei dem ti ho ge sei ji bin na is en jong no mo ki sa thei pon aji chu thil tha hi na lai je achun miong awareness pi a hil chu angai ji in a hin phai sung hi hong khan to hi pha na hen aiding in zong anomin ade in Manipur Architect Forum kiti to hi atha be a hongum do hi in architect hon problem ana face e wa chu tabang organization ki sem do a workshop so architecture to related ele exhibition ho za cha ma chudung zu ya chu ke hodinga long hi phai sunga hi men a hin het them na dinga cho hong ki sem do ke hoding in zong a pha chom le in chu mi pin zong architect in a design department le chitabang banga hi thil angai cha in it is a responsibility to asang le in nuse te nei het them pi venti avela ka hin nge na nom hinten chule misunderstanding khana kit chi pham tia le in hi design bol phat le architect in a design je aman tame edole in hi amain asim je achu hi ti hin aman amo tam tame ti khat ho misconception khat in nei ji win na tuni ka phone do nom je le henge design chu tile extra costume chu hinan te aje chu thilpha idea comfort ele safety acheng hodinga chu idei pi je achu design ke bol hin a design chu ase responsibility hiloin materials hon ke se hanang hile ine sa di pha le che iza lut na me le nail di cement ipi yong le phai sungai ve la tam zo he material se gam pa ma ko na hungai je hin transportation cost ho se ang thil man tamai hin cho je ayong he ine sa pha le hin hin hizat mana ki tiong le khulang pe ana pha thei khat hi in na phai sung condition hi ki sei thei lo je hin thot bang problem ho he jing e ti ka phun do no min is it on we ten in designable long le since Manipur hi developing ahong hi pha na hin phat khat teng le tuing ngai che hi long le architect and engineering in a same hi mandatory compulsory hung hi de heti ni khat teng le hin hazing o hitin chu ema phat chum na ding hi in a cheng ding ho in
itabanga in safety ngayam comfort ngayam ti ho chu dinga chu ki sema hi na a cheng ding ho abo ki sema hin ei dinga a hi pon is it chan chitabang responsibility ki ni hoi nei na he them pe ven te ka hin ting no me ke pawmen hi le architect khat na hi tan hi chi architect hi na hi no na to dan ho hi a he thim lo jong mi tam tham khat na hin hil chan tan abana kin tham khat asau bia ka hil sa nom na be chu architect hoin iti na to jiu ham ga tla simple ten tham khat nei sei pi project hi ake pat phat le hin ka sei banga chu client to hin ki hawana a requirement se ki gaya suppose in khat ake sem dil chon in sunga chu mi zat nangin the requirements ate akhang chapang ti ho chidung zu ya chu a bedroom hian lang ep hiong le chu ki ve ma sa am ho requirements ki ngai ma sa chu zo phat le chun aki het zo phat le hin site survey ho ki chi a hi in site ki tile upload zo lai chu amun ta aga ki chi a agam chu ipiti a kombela chu in ki sa lampi hoi lai ti ho chu ki ve a hi in so zo si study zo si ki chei phat le chun structural engineer ho to study ki bol khom zo phat le chun in hi design stage hong ki pana hi in chu design stage sunga hin ai thei chana chu client ho to acheng ding ho to chun discussion nei jing ngai hi in so hi design stage he hong ki chei kit phat le hin design chu in chu hong ki sapana hi in chu ki sa sunga jong hin site visit aki ngai chate in aji chu e ho gama wang hin hi line cho jong le very rare case ta wang hi in mi he saying ki ta thon na line a hin a ho pen to site visit it phat line architect in abol so mystery chun ipitina to ipitawang cement amanam proportion itinam atui hal itinam thoge gyao ki ve a hin chu adi lowa le chun na design chu itabang in hoizong le ala something te ding a hin ade in ka sei do nom chu Manipur hi earthquake zone asang pen ta banga hi in chi achun in sa pha jong le phate cha inspection ngai cha ji hin cho hi design ke bola earthquake resistive structure hi na dinga cho dinga chu design ke bola hi in chu asa sunga chun site visit ki chi jing in architect chun chu phat le chun aki chei change ya yong ki visit a hi in na chi a process hi ise ya hele ipitham very simple tawangin a do zin a hin e ta en face to ipyam dile a design stage sung se ayong ko iman a space to ipiti nomam ipitiam ti het nom za chun 3D modeling software hong ki mangin na to a medium sen en a chom mangin SketchUp hi han lang get home ma hiong le ep software hiong la ki mangso ken cho a ko 3D a hi in ki same design to ipiti mong ti ho ki het nomen chu nisa so dan hui ji dan in sung awa de dan chu ipiti ti ho study ki bola hi in cho se on jan phat so ta lu de hi in to hin cho ko ibola jong le mi kon khat chun he them lo to bang khat ji in a hin chu a ho de pon a je chu thili all ola ka sei banga chu hung chal ding a hi in na je chun architect ding a struggle a ha pen chu patience neizing angain a je chu gamdang chu ele a ho pon develop sa ta bang hitan hilang profession langa ke sei le a hin lung neu di yong a hi de pon thil pha kha je bol dile struggle ju te de ti na het na itam accept bol masat angain chu architect holding a chu patience lungnen nawang ne ngai ti ka sae ki pawe to aman ai haulin pinaw ko de architect hon ita banga na to zo mi ppt ato zo bam ti chu ki chi selin ai sei tawin ki paw me a hi le tu a hinangin hoilai na to tu le tu a hi ke freelance ka bolin na freelance architect ki office chat jong chu ka hong nai pun aji chu Manipur ka hong nai anai jep na lain chema sanga chu Infosys Bangalore na kana to hi in master ka chai chaya chu je hen to hi ta sa dam lo na kana nei je chun phat chom khat pi kana ke chol do in to hi atha be a freelance na kan to ban he ti ka phone no ai le na hi PPA na hin to pan te masanga architecture kan chai chun SM studio ki ti Bombay chom khat pi kana tongin chu jawa chun architecture ka hin chai zo en master kana bol pai le aban ka tong thei ta pon chi master ka hin chai chun interface design and so ka sai banga phone yan lang laptop men lang ipi yang le web page ho aki ve ho ki design hi in
chuang chu process asawa hi in design process akiti ke le chun brainstorming ho ki bola discussion ho ki bola ipi tile page khana chu a user khat chun ipt ki click le anop na hidem ti ho chu cho chu ki bola ki study ki bola design ki bola hin interface design chu emphasis a kana tong in phat chom khat pi chi ka chai chai chun to hen pha ya hen khong do en na freelance ka bolin a hin architecture in ki sei le het thei painting a ka chai chu hi le to Dr. John te in thangkan pha ya ho in kana same time chu 4 BHK tabong a hi in chu ho ka chai che chun ke ho in to Manipur ka chen na ho chu ho kana design ke da hi in chu zo chun project neu chu kana lazi in an ka sei bang chun client na ko nin het hil na ho omzi ze chun abang khai ta bang in aking azi in na chu hi dong le to hin project a chal jing in mi pin hin het themu to ke thanin en jong thanom ta na ki pan thei ke nin je jong chun mi pi chung ang ki pa thu khain phun ki ki pau me nan to na ho chi ngai to ai le na gun chu le na idea ho hin lang na skills ho na apply no le na pot tho dan ho le na thil bol dan ho hi kichi intin hoi jong hoi thei intin mi pi ti hon tu wa pa na hi architecture kha inam sungai ne hi tan lung nyaw ho hi la ama ko ma hi in ki sa deu jong le design pi thei hi ta in design tamta in na jong a hin bol ta in aman thip na jong anei te di hin aji chu hitabang architecture zil na lama hi koi ta pawin amo sim zo lo entrance ho to na wang through ha hle ding a hin amain a hin through in a hin simin master a hin child medal ho a hin moin ki pau min lopi thupi ta lopi thei lopi ding in jong thanu wa min inam sungwang architecture ki hebe alo hin mi tam ta architecture ipi ham tiong he hello lai jong na mi tam ta ding hin am tu na nga kunin jong khwan tam ta khin he be ta win ki pau min a hi le chi na hin sim na jong to na hin sei da na chun internet ho a ku na jong hi thil ho hin na veji win na sim ji win na hi le na chi chu social media a ku na hi na don to hin chan na ki thu piu ham internet hi anaki sim sanga chun hilaya chun ana khang to be se nai pon a 2008 vel cha hi in ana ta jong le aman cha de dan jong anaki hebe se pon saying as a Facebook may ho mi to interaction ti ho bo hi anaki he in in simpat na le importance dan cho hong ke agil ahin ke he che in ade sana research stage le hin secondary research pa ho highlight muna highlight gama koi chun ipi asem do a update hi ngai jing a hin na chi to chun thana he social media ong ki ti phat le hin tu lai hi khangdong atam zon e ho hin iman danu hi aboina kom jong dem set a omzin azi chu aphalam sangin asilang zo in amangji tabin a hin thil phata a hin internet ki ti hi azi chu na oza ko ma jong na ki do man lo kha jong chu gang chala phat nei lo ka chalai chu na ki refer the hin ka sei do nom chei le internet na pa na yong research e bol jong na chi the nga in azi chu hoilai munam khat chu na sim do a information chu se a chu na din pi on di lo an hi the hin je chun cross check angai ji in source is that na ko na ipit tabang source apa na hi information hi ki pe ham ti ho hi vet zingain to zo vet lawa hi le na information na la pa cha ana di te hi le na design no je fail ding hi je ja chun internet na pa na thil ila long le cross check bulletin genuine hinam ata hinam hi am ti chu khol ma sat ngain chu hin chu le ade sana in architecture to industrial design ki ti design feel hi pa na chun suppose Facebook Instagram kiti ho ala Behance LinkedIn ho hi official ta ayong man the hin azi chu cho platform hi medium se en tu lai hi ana to advertisable na ayong man hin elo le kon khanin athil sem jo thil zo na ayong man hin na thil aphat chom dan chu min na he na aman cha hin stabanga cha e hon jong internet i man pha na le amina mang hiloin importance to he o hitin na hoilai muna ina to hen lang ipi yong le ipi lama aphat chom na chu ipi ham de chon ve o hitin mang chale han ti ka hen tim nom adi mama jingin e jong di ka sale jingin sei chu mi tam ta in jong na hin thuna na hin de ho na le na hin social media za di dan na hin sei dan ho chu adi na jong tam ta mo te de ka ta sanen social media in e ho hi inam song wa de nga hi man cha thima hi le thil si kha jong chu apha ke do the lo thin na lo sat na hen lang lekha sim num ho de nga jong thil tam ta het be na the na amang khil ho de nga chu lo sap na ngen hi in
zi chun tun nunga kunin iza do ma bangwin e hozong social media lama hi imanuwa hi le thil phachum min mango hitin ai hodinga phachum na lo chu umjong le iman lo diwin ikitim kinove a hi le society akuna hi ipi challenge na museum question ha ta kha he je ahin masapena ka sainom je le society apat in architecture ka simte len ke seile masapenin ho he ilung kon he ilung ne utabang umzi en aje chun me ki hi ja chun first challenge to chu he ka ti nomin ka simte le hen mi atam lo chun chulai pet ta chun profession dang chu ka mu ne na ka sei sit na hi pon na mi hem chu ithanop na khat uma hi en ithanop na chu ki zuya ichi pi le chun eyong ha san na na le pon tho ta ki pangjing the hin ahin ka simte le chun numei anaki hi a chun midim se nen numei pen tabang course na sime tipo an umzi in ahin ken ima cha kan na sei ji pon ka don mu ji pon ken ka chama ka na ki til khona ji ji pham tele mihim che ki hen numei ki mana cha ki zolal dia hi poi mihim khan an azo kha ju ken no ipitinga ka zolal de ham ti khat ho ka chamin encourage ka ne ki bol ji in ita ju kana cha la hi in chu challenge ma sape ne hi in ahin a second na pa he ki sei han lang le anjawa ka hin sei tan detail ta in gam sunga ku na min architect ho na to dan het them lo no ho anei ho he ke hoding in challenge len pita hen ahin ka kinep na choi pham tele phat khat ting lawang gam khan to dungzu ya thim na chi na hong san to dungzu ya he mi pin jong ahin het di het hi kinep na len ta ka ne hi ke ki pau me ahila ik hodim na jong achaina lam jong hi de tan na tun ka hindo nom kit khat cho hile stu a simlai hole na architect langa lungut nei hodinga hi nangin ipi advice na pe no ma ka thiam tu lai chapang hoi hi a theme ta ho a theme mo ngwin kon kha he ka vet kit na le lekha sim sangin thil dang ho thanop na rong o min chu aphomo de poi ka sei banga chon i thanop na khat na ju gp dinga hi in i passion chon i drive hi in na hin lekha sim long sim lo thanop na yong nei lowa I uma la chon I hin hwa chu I future a chu I piki bol de ham this question mark lin ta kha hi in so ta bang stage I pha ma sang wa chon chapang ho hian lang a hen lang ho chai de lan kin ka hil thei ta pon na thep na yong sang ta tan competition jong a khan to dung zu ya kin ka dei masa pena ka sei pi nom che ya le ken kan jong kan na chi pi jing che pham te le khan kho wang nei nga ye ka ti e je chu khan khoi nei lo ai ho hi khan kho base te hi win na Kuki te je a chun I hin dan I chon dan dung zu ya chu pon tho ta nai to wa hele holai mun na ki na kolgam hian lang holai mun hi jong le mi hemen o amo te hi ta bang khan kho nei hi in tia chu dung zu ya chu min jong in het them ba mi ngai lut na yong ki changa hi in khan kho I ne ya la chun na ita bangin ite sei dam to sei dan ki the mi han lang I pi yong le I oza hian lang I loi le pa hi yong le ngai lut na chu ki mu a hi in chu ama sa pen ka sei no min chu le ani na hin ka sei nom chu principal tiny thoughts principal pa in kan yawa pat aina hil jing chu pham te le ama hin kor khat na pi jing in work till you succeed ti khat ha sen and leave the rest to God ti khat na chu na hi to jing ding ki eng bola na to jing sincere ta he chu I to thei chan chu to a hin adang se chu pathin chunga ngap thla ngain en I cham ta kilet sa pi ta sang ta eng ki pa jong le kilet sa pi la phachum lo hin aje chu ma zo se chi na thip na he pathina ko na hi in na chu je chun ki hoi tho sa pi putin ilung neu kom jong le pathin to hen loi cha banga ki ho jing ngain ti chu important ka sa in athum na achun quality dim sa he nei ngai ka sa in ha le on ki eng bol ngai ka sa in cho chu phem te le perseverance ki ti ho conviction in a to na chu tom ngai ta pan ngai na het chil sa na confidence ki ne in cho chu ki ne ya le cho chu ngai ka sa in chule time management holai mana ki han lang ipi tabang stream ki bol han lang hi jong le time management I thip lo ala chun ima cha lo thing thein ka gel pon je chun ahong thanom ho architecture lang hian lang ipi line thanom jong le cho tabang general ta ka hin list a hi jing in I thanop ma le chun lung set te in cho tabang hi an apply event ka hin tem no mo ve an sei zo si to
พากษาเลเจงินอดีสุเกจินมีปีที่หอนจงอภัจมปีเลเดียวกระตาสันินเกมาเจงินจงผสมกษาอินมาเจ้าเสียฮีที่เลิกบอลลิติงเล perseverance หิน hard work ฮีนะบันติงเล time management มาเจ้าเสียปอยมออินบันติงเล profession อีดิติงเล profession เจ้าเสียนุไม่ภาษาอักขิตนะอมปอยนุไม่ยินจงภาษาเรียนจงอบอลเทสุเกจิลงเนียวปูตินอีบอลเทนนั่นลำลำว่าจนอีบอลha panai panwa bol thei thei bol wa society sungwa hi mi alin ikibezing wa thipna za chom chom mi ju asimane tia simjing hilawa eman apha chom dinga igel kha chu ichi pi jinga i hasim chanwa chu thil phain jin ha pan na he dal ha potin tin mi pi ho ke man kha hintil khau ki ni he to hin a chaina dingen ke man kha do nom chu hile hi impact tv channel hi ke ne ahong machal to pen hi chan hi akithong ta in ahile nang malunggela ka hindo nom chu hi chi impact tv channel hi amachal be thine dinga hi na longgel them khat nei se pi thei du ham ama sa penin impact tv chlai mun tuni ni khota a hi interview dinga ni hin ko theu hi wang pha ka ke samom mongin lam kai ko khailun chunga jong ki pathu ka hin phun nomin chele nang ko ma jong ki pathu ka hin phun nomin aban ki sei han dang hile impact tv tabang ai hon kukiten channel nei theu ai ho dinga ki thangat pi ta le ki pa ta thil khat a hi in na ji achun tom ngai ta ine ho jong apang ho hi in ami pi ho hi in phate cha in support bol hitin aji chu tu lai khang he social media ho jong om tan cho tabang platform in nei ho hi kilet sa pi thei mo ngai hi in chikiu chui lowen iti support diu ham youtube ma hong ki upload hian lang ep jong le tu lai anjwa ka hin se banga chun platform za za om tan na chota banga iti share bola mi dim set kai lut be the ham ti zo ki eng bol lo hitin mi pi te ho chule alin la lal ho jong ipiti ki bol hen lang hile ki support tu da no hi adi ilam zo a chi the yam na mi pi hon jong ki sei set ki muda to sanga jita bang hin bol do ho hi ki papi na ane ya ki to so to ngai jing ti hi ka sei no min he ati ki pau men ki ha jang na phat man tam ta na hin la do ki ho to khawlin ding na hong jina vela ki pa thu ka sei zo men nang hong kal so na ki hon jang ka hello jang tam ta ki he do ven ka phat chom pi le jing ven na chunga sei zo lo ki pa na ka phung ven nang jong pathini na mang cha jing in tin na malama na hin na to na ding hi ta ta thil na bol na ding na pathini phat thei na bu hen sing hen lang hong bang pha jing ki pa me tunin asomi le ko chen ve na Chipinthei Talkshow ni nei naw headline chei thei na tan muntina ule naw so pi loi le pai ti ho a hin ngai zo sin a bon novin mangpha